Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, bersyukur kita lawan Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah maha segala-galanya, termasuk nang maatur kita malam ini, nang menghendaki kita di sini duduk. Mudah-mudahan apa nang kita gawi ini dengan niat kita belajar menunaikan sunnahnya Rasulullah, mudah-mudahan dapat ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Terlebih mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya Habibuna Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan oleh karena Rasulullah itu kita mendapat jalan sampai kembali kena kehadirat Allah. Mudah-mudahan kita berataan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan Sayyidil Wujud Habibuna Sayyidina Muhammad, orang nang dibimbing oleh Allah untuk membawa jalan menuju jalan bahagia, yaitu jalan kehadirat Allah Subhanahu wa taala melewati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, jadi malam ini kita haul juga, banyak yang kita haul sudah diniatakan, termasuk salah satunya kita haul keluarga kita juga, beliau arwah Julak Haji bin Haji Marsih, yang mana insyaallah selasa kena haul umumnya di Kubah Sidin. Ada saruan dari Pasan lah, dari Pasan, dari pembakal langsung. Artinya sarwi janang ada di sini berataan. Kita sama-sama mahaul sidin. Jadi mudahan malam ini apa yang kita gawi mendapatkan rahmat Allah, dan mudahan mendapatkan syafaatnya Habibuna Sayyidina Muhammad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dunia ini menjadi sebuah contoh atau bahan jalan kita menuju jalan selamat kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Makanya Al-Qur'an menyatakan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Jadi jalan kehadirat Allah itu menuju jalan yang benar, ada kebenaran jalan kecuali mengikut akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu mengikut Rasulullah itu dikatakan orang sunnah, menggawi sunnah. Jadi menggawi sunnah Nabi itu yaitu mencontoh apa nang digawi oleh Rasulullah. Apa nang digawi oleh Rasulullah, baik perkataan sidin, tingkah laku sidin, duduk sidin, semuaan itu menjadi pengajaran dan pelajaran gasan kita, nang mana sumbernya dari Rasulullah sampailah kepada para sahabat, kepada perawi-perawinya, sampai kepada guru-guru kita. Akhirnya kita pun sampai apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai nang kaya apa kita menjalani hidup nih, nang bujur kaya apa, nang kada bujur kaya apa. Beliau apa nang terjadi lawan Rasulullah, baik apapun perkataan sidin nang didengar oleh sahabat, itu menjadi hadis ngarannya, menjadi hadis nang ditinggal sidin, salah satu warisan sidin gasan kita berataan agar kita ini selamat.
Nah, malam ini bersumber daripada Rasulullah melewati para sahabat-sahabat dari perawi-perawinya nang meriwayatakan dikhabarakan lawan guru kita maha barakan lawan kita bahwasanya ini bab kita masalah malam ini kanaknya jual beli bab dagang. Bila mau umpati cara Rasulullah berarti kan mau umpati sunnah ngarannya, lalu orang padahakan ilmu syariat ngarannya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. An Rifa'at bin Rafi'in radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam su'ila ayyul kasbi atsyab qala amalu rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrurin. Jadi hadis ini nang meriwayatkan Al-Imam Al-Bazzar, cuman ujar Imam Hakim hadis ini sahih. Siapa nang meriwayatkan? Dari Imam Rifa'ah bin Rafi' radhiyallahu an. Ujar sidin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam su'ila ayyul kasbi atsyab, biasa sidin bertakun ditakunakan nih lawan Nabi lawan Nabi bertakun. Qala amalu rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrur. Ditakunakan jakai bertetakunan tuh kayak ini Rasul, apa gawian nang paling baik? Gawian nang paling bagus apa? Gawian nang paling bagus gawian lah, gawian usaha nang paling bagus tuh apa? Jadi ujar Rasulullah menjawab nih, qala amara rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrur. Orang tuh begawi lawan tangannya seorang. Nah, begawi lawan tangan, bahuma bakabun batukang. Ada dalam kitab nang lain menjelaskan gawian itu nang mengeluarkan tenaganya seorang, nang sampai tak keluar paluhnya seorang. Mulia bana gawiannya, bagus benar gawian, bagus benar. Bahuma bakabun atau apa kan digawinya dengan tenaganya lawan tangannya ya Rasulullah, biyadihi lawan tangannya. Nah, wa kullu ba'in mabrur, dan ya Rasulullah setiap jual beli nang baik. Jadi bila ada modal berdagang. Jadi gawian nang bagus itu lah gawian itu amalur rajuli biyadihi, gawian itu lawan tangannya seorang, artinya begawi sampai melatup tangan begawi. Mulia aja Rasulullah, mulia benar itu Rasulullah mah membahasakan masalah begawi lah. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul amal fathi wa huwa bi Makkah innallaha wa rasulahu harrama bai'al khamar wal maitati wal khinziri wal asnam. Faqila ya Rasulullah ara'aita syuhumal maitah fa innaha tusla biha syukunu wa tudhanu bihal juludu wa yastasbih bihan nas. Faqala la huwa haramun. Summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda dzalik qatalallahu yahuda innallaha ta'ala lamma harrama alaihim syuhumaha jamaluhu summa ba'uhu
fa'akalu samanahu. Hadis ini muttafaqun alaih. Bila muttafaqun alaih itu berarti ini meriwayatkannya Imam Bukhari dan Muslim. Daripada hadis ini Imam Jabir bin Abdullah radhiyallahu an, ujar Sayyidina Jabir radhiyallahu an, sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini sidin langsung mendengar. Sidin mendengar dikisahkan sidin sampai ke udah guru kita mah berakan pulang melajari sampai ke kita. Nah, berarti apa yang disampaikan Rasulullah tuh habarnya sudah sampai lawan kita. Mudahan kita kada jauh pada Rasulullah kena lah. Artinya nah kayak apa jalannya pulang kita pakai apa yang disuruh Rasulullah, lalu menggawi sunnah ngarannya, menggawi sunnah. Jadi ujar Rasulullah, yaqulu amal fathi, ini babila ini wahwa bi Makkah, sidin inya mendengar ini di kala tahun nang penaklukan kota Makkah. Innallaha wa rasulahu harrama bai'a al-khamar. Ujar Rasulullah, sesungguhnya Allah lawan Rasulullah tuh aku ujar Rasulullah, Allah lawan aku mengharamkan haram, hukumnya haram lah. Apa ini? Harrama bai'al khamar, jual beli khamar itu nang mamabukakan. Jadi nya jangan kada boleh itu khamar aja. Ada kitab lain menjelaskan setiap nang mamabukakan, setiap nang mamabukakan kita menjualnya hukumnya haram. Misal arak, tuak, nala, apapun nang jenisnya mabuk, hukumnya haram lah, haram hukumnya. Wal maitati wal khinziri wal asnam. Apa ini pulang? Bangkai. Wal maitati, bangkai. Barang tuh sudah mati, lah mati. Jaka ibarat itu apa nang mati, anggap aja sapi kan sudah mati, lalu dijual, hukumnya haram. Apa pulang? Wal khinzir, babi, adalah suah menjual babi. Jadi bila dapat babi dijual itu haram lah, karena nang jual belikan itu barang nang haram. Jadi menjual, misalnya dapat babi, misalnya nih bakayuh atau berjalan babi tak berusok tajarat cara teh juga sekali dijual wadah bubuhannya, menjual nih wadah bubuhannya babi nang dijual, aku juga kada bisa memakannya juga jadi lah, jual aja sudah, tulak. Nah itu hukumnya sama aja haram lah. Wal asnam, nah dan berhala, menjual berhala. Faqila ya Rasulullah, lalu ada seorang nang bertakun pulang lawan Rasulullah, ara'aita suhumal maitati fa innaha tusla bihas supunu wa tudhannu bihal juludu wa yastasbihu bihan nas. Bertakun pulang lawan Rasulullah, hai Rasulullah, kayak apa nang dijual ini jar kita tuh apa ya, minyak. Nah minyak
nang nyaman aja lah, kau tafsirkan langsung lah. Minyak itu dari lemak. Kan misalnya kayak sapi, jaka ibarat nih lah. Nah, lemak binatang bah. Lalu dipanasi kan jadi minyak loh toh. Lemak nyamannya kita hidup lah. Diatur Nabi sudah nyaman kada salah lagi hidup toh. Nang ini nang lemak ini rancak digunakan napa? Pahinatut labihas supunu na watud hannu bihal juludu wa yastasbihu bihan nas. Dipakai rancak gasan mancat kalau perahu supaya tahan banyu. Nah, supaya tahan nih diulah cat minyaknya nih. Minyak binatang ini binatang nang kada bagus kayak itu nang haram lah. Diulah orang minyaknya ini dicampur pulang melawan cat lawan apa gasan mancat apa-apa tak masuk di sini apa gasan mancat perahu supaya tahan apa tahan banyu. Gasan apa pulang. Nah ini watud hannu bihal juludu wa yastasbihu bihan nas, dan lagi gasan meminyakai kulit. Nah, dan ada nang mau ulahnya gasan minyak lampu. Sedangkan lemaknya tadi lemak binatang haram. Kayak apa itu? Nang gasan ini nih. Gasan lampu, gasan apa? Faqala, maka Rasulullah la huwa haramun, jangan, itu haram. Minyaknya aja. Kalau pang kena tulak jakai batu wadah bubuhannya tadi. Nang kada Islam. Aku jar ada bisikui tenangkat. Limbah dijulungnya minyak biduan itu. Minyak binatang ialah. Oh itu sekalinya harat benar jadi lah. Gasan menggusuk paha, batis, gasan pembungas muha macam-macam. Itu hukumnya haram. Ingatakanlah haram. Jadi Rasulullah la huwa haramun, itu haram. Summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda dzalik. Jadi Rasulullah kemudian Rasulullah itu apa bersabda qatalallahu yahuda innallaha ta'ala lamma harrama alaihim syuhumaha jamaluhu summa ba'uhu fa'akalu samanuhu. Jadi Rasulullah menyambung pula Allah tuh melaknat orang-orang Yahudi. Kenapa? Karena orang Yahudi jual beli lemak bangkai itu hukumnya halal. Nah dicairakannya ninto minyak ninto lah, dicairakannya minyak. Jadi hati-hati sedikit minyak nang kita tukar kalau itu lemak bangkai mau datang luar hukumnya haram lah, hukumnya haram. Bahkan paakalu samanahu, ini menjual dengan makan harga hasilnya pulang. Jadi minyak nang bangkai nang haram itu hukumnya tetap haram lah, haram. Nah, wa an Abi Mas'udin Al-Ansari radhiyallahu anhu anin Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an samanil kalbi wa mahril baghiyin wa hulwani kahin. Kalbi, kalbun, kap, jangan kok lah, kap, kalbun, kalbi, amun kalbi hati, amun kalbi anjing lah, ini anjing. Jadi hadis ini dari Abu Mas'ud Ansari radhiyallahu an, muttafaqun alaih, ini hadis ini nih, bahwasanya Rasulullah itu apa? Naha an samanil kalbi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang menangati duit napa? Samanil kalbi, duit berjual anjing.
Nah duit bejual anjing, ujar Rasulullah, jangan, itu haram. Wa mahril bagyi, imbah pulang upah jakaibat memaklar babinian. Nah menjual babinian, ujar kita apa ya, garmu. Nah garmu banyak menyimpan menggaduh babinian, bah menggaduh babinian itu ada nang hakun membawanya. Nah nang menggaduhnya dapat sekian, babiniannya dapat sekian, kayak itu nalah sama, itu haram juga, duitnya haram juga. Limbah itu apa pulang? Wahalwanil kahin, duit tukang dukun. Jadi amun dukun lah bedukun deh. Duitnya itu Rasulullah SAW menangati jua, inya memberi kita terima. Jangan. Jadi dapat duit tempat tadi, duit menjual anjing upah atau garmu lah. Ini penting lah, hadis ini penting nah, sambungannya nah. Wa'an Maimunah radhiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna fa'ratan waqa'at fi samnin pamatat bihi fasu'illan Nabi sallallahu alaihi wasallam anha faqala alquha wa ma haulaha wa quluhu. Hadis ini dari Maimunah radhiyallahu anha, bini daripada salah satu istri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu bini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Maimunah. Bahwasanya Jasidin, hadis ini rawahul Bukhari wa zadul Ahmad wa Nasai fi samnin jamidin. Jadi hadis ini banyak yang meletakkannya, bahkan ada menyambungkan fi samnin jamidin. Bahwasanya Rasulullah menyampaikan bila anna fa'ratan waqa'at fi samnin, bila tikus toh, atau ini tikus bang sinilah tikus, lalu tikus tuh gugur fi samnin ke dalam samin. Samin itu makanan nang bentuknya itu kada cair. Tikus kah berartilah ini tikus nih cacak kah gugur tikus itu kah makanan, tapi makanan itu samnin itu makanan, samin itu makanan tuh kada cair, makanan tuh nak kada cair, artinya kada cair. Ya Rasulullah sejenis nah kayak pokoknya pamatat, nah dan mati tikus ini, mati fihi di dalamnya, mati pulang tikus ini, gugur misalnya ke dalam makanan, tapi makanan itu kada cair, makanannya kada cair lah. Pasu'ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam anha faqala, lalu betakun bini Sidini Sayyidah Maimunah ini betakun, ya Rasulullah, nang kaya apa hukumnya nang binatang tadi nih nang gugur kawadah makanan ini kada cair ini. Faqala alquha wa ma haulaha wa kulluhu. Jadi ya Rasulullah memadahkan buang tikusnya itu dan samin nang di sekitarnya. Jadi nang dibuang itu bila gugur kawadah nang beku, buang barangnya dan di sekitarnya. Nah kayak itu nah, buang buang dari sekitarnya, amun hakun memakannya lah, amunnya gelianan pulang haram pulang, karena makan tuh saya muntah apa tuh kada boleh pulang, baharaman pulang. Ini jakai ibarat itu wadai itu nyaman banar, kada ada nang bajual nang intuannya jadi isi hakun digugur tikus ya lah, dibuang sayang kayak apa kisahnya, tikusnya mati, buang tikusnya, buang nang ada di sekitarnya.
Nah, ditambahkan pulang oleh apa? Oleh perawi pisamnin jamidin. Nang dibuang itu itulah amunnya gugur kaudah semin nang baku. Jadi amun tikus atau jajak gugur di wadah makanan, makanannya itu beku, kada cair gitu nah. Kada cair apa nang dianu makanan itu kada dibuang berataan, ada nang dibuang itu di sekitar makanan itu aja. Buang binatangnya lawan buang nang di sekitarnya. Nah, itu hadis memadahkan. Kayak itu caranya lah. Wa an Abi Zubair qala sa'altu Jabir an samani sinnauri wal kalbi faqala jazaran Nabi sallallahu alaihi wasallam an zalik. Jadi hadis ini rawahu Muslim wa Nasa'i wa zada illa kalba saidin. Jadi Sayyidina Jabir ini bertakun lah lawan Rasulullah masalah apa? Duit sinnaur wal kalbi, duit hasil berjual kucing. Berjual kucing karena juga aku dulu biasa jual iyalah mbak kayak apa tapi ingat hukumnya ada namun nukarnya aku juali sekalinya napa berjual kucing dan wal kalbi dan anjing. Faqala jazaran Nabi sallallahu alaihi wasallam an zalik. Nabi SAW melarang nang demikian itu. Jadi kada boleh. Haram memang kada haram kada, cuman Nabi menangati artinya duit berjual kucing lah jangan jan Nabi. Berarti misal kayak ini pang ijol ini berjalan ada kucing orang bagus jualnya lah ijol nah mengasit ya ijol rokok sebungkus ngatakan sita jangan diterima karena ujian Nabi jangan jelah jangan kan apalagi menggawi. Jadi kucing itu sekalinya ada boleh dijual belikan menangka itu julai sebenang BC lang aja lagi lah ada hadisnya tuh kada boleh tuh lah. Nah ada yang membahasakan lah Imam Nasa'i wan Nasa'i wazada illa kalba saidin, boleh anjing itu dijual tapi apa illa kecuali kalba saidin, anjing nang nanggasan baburu, artinya anjing itu larang. Nah itu nah anjing itu larang, cuman kada dibahasakan sini nah ulama ini kadang bahasakan ya kayak apa kucing nang nukar larang juga lah masa diberiakan aja kira-kira kena kita bertakun lah lebih tahu pulang cuman dijelaskan kayak itu bang lah dijelaskan kayak itu. Lalu pulang an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an asbil fahl rawahul Bukhari. Nah hadisnya ujar Ibnu Umar radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada bersabda melarang sidin naha Rasulullah menangati bapak an asbil fahl menerima upah julai dari mengawinakan binatang. Misal ijul ini ada beisi sapi, nah laki sapi laki, lalu orang sekampungan ini kadang nang bisinya sapi lakinya hendak mengawinakan ujar ijul ayo bila kawin lawan sapiku 100.000 tupang sekali amun lawan aku aja ijul 50 gini lah bisa belum sapi nah sekali kita nih bisi binatang lah dikawinakan laki nih anu jar mengganti nukar jamunya misal nih lah kayak apa yuk hadis memadahkan lah naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an asbil fahli, Rasulullah menangat kada boleh. Jadi kita nih diisi kuda kah, jak itu sapi kah, lalu
ada orang anu tolong pang jasa sapi ikam tuh kan sapi ganal atau kambing ikam tuh kambing ganal kawinakan pang lawan sapi apa kambing kuna nah ku bayar jangan ya Nabi. Nabi mah malarang nyatakanlah kalau pang kena ada juga katakan itu kada boleh lah. Nah wa'an radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an bai'i habalil habalah wa kana bai'an yabta'uhu ahlul jahiliyah kana rajulu yabta'u al-jazura illa an tajunna naqatu summa tajallati fi batniha muttafaqun alaih wa lafzul lil Bukhari. Jadi hadis ini daripada muttafaqun alaih Imam Bukhari Muslim, lapasnya daripada Imam Bukhari juga lah. Nang meriwayatkan siapa hadis ini? Ibnu Umar radhiyallahu anha. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini melarang. Nah, ya Rasulullah jangan. Bapak jangan anba'i habalil habalah menjual binatang, jual beli binatang sementara binatang itu betianan. Jadi binatang menjual jaka ibarat lah apa nang kita jual kambing, tapi kambing itu betianan. Jangan Nabi. Kenapa Nabi maka jangan? Karena ini gawian ini ba'i habalil habalah lah. Jadi jangan kada boleh wa kana bai'an yata'uhu ahlu jahiliyah. Ini Nabi jual beli nang kakak ini dilakukan oleh kaum jahiliyah. Menjual binatang sementara binatang itu betianan. Mengatakan itu bila kita menggawi umat Nabi sudah ngarannya sedikit aja digawi umat Nabi sudah. Kebanyakan yang digawi banyak umat Nabi, insyaallah mudah-mudahan umat Nabi juga ya kena selamat ajanya amun umat Nabi. Nah kana rajulu yabta'ul jazua illa antun tajannaqah summatun tajallati fi batniha. Orang laki-laki pulang ya Rasulullah menukar seekor unta tapi ingin membayar kayak apa? Kena ajar amun sudah melahirkan. Nah limbahnya pulang summa tajallati fi batniha. Lalu anak nang masih dalam parut itu tadi induknya itu juga melahirkan anaknya, boleh ke itu tetap ada boleh juga, ada boleh lah. Amun ini jual beli lah, jual beli nang dilarang Nabi ini, jual beli nang dilarang Nabi lah. Nah di sini nah. Wa anhu radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ishtara ta'aman fala yabi'hu hatta yaqtalahu. Bahwasanya daripadanya Abu Hurairah pulang meriwayatkan ujar Abu Hurairah Rasulullah itu bersabda, Rasulullah menyampaikan nih jasa Rasulullah, man ishtara ta'aman fala yabi'hu hatta yaqtalahu. Ya Rasulullah, siapa nang menukar makanan nih jangan dijual sebelum inya menerima bujur. Contoh lah aku aja kita ada bepasan nasi hendak bisa bepasan nasi nih nang jenang kawan berapa nukar 20 aja sepiring mun situ hendak selawi ayo aja nasinya belum diterima lagi kada boleh nyatakanlah itu makanan
Jadi amun kita belum menerimanya jangan. Ada boleh, kena ada kaitannya nih, ada kaitannya. Jadi kada boleh lah menjual makanan nang sementara makanan itu kita belum menerima. Wa anhu radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'atain fi bai'atin. Rawahu Ahmad wa Nasai wa Sahul Tirmidzi wa Ibnu Hibban. Dari Abu Hurairah pulang, Rasulullah napa melarang, dilarang Rasulullah bapak an bai'atain. Nah, dua akad jual beli fi bai'atin. Dua akad jual beli di dalam sekali penjualan dilarang jual oleh Rasulullah. Hadisnya apa? Imam Ahmad, Nasai, Tirmidzi menganggap hadis ini sahih. Kayak apa kisahnya? Contoh lah, ini contoh. Sambung sebutingnya pulang lah. Jadi nyaman menjelaskan sebut dua buting hadisnya sekali aja nah. Wali Abi Daud, nah Imam Abu Daud ada meriwayatkan juga tentang hadis ini. Man ba'a bai'atain, nah dua juga fi bai'atin falahu au kasuma au kasuhuma awir riba. Ujar Imam Abu Daud, siapa yang melakukan jual beli dari satu transaksi, artinya apa melakukan jual beli lah di dalam sebuting transaksi dua gawiannya, maka nang sah adalah harga nang lebih murah atau ribanya. Kayak apa ini dikisahkan? Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'atain, dua fi bai'atin dalam satu dalam transaksi. Contoh kayak ini, aku jual jadi kita lah barang nih. Ini misal dulah aja dulah menukari undangku misalnya harga 100, tapi tukari juga undang ijul harga 100 juga. Ini ngarannya apa? Bai'atain, dua jual beli ngarannya. Atain itu kan dua. Jadi ini contoh aku jual aja aku buahku nah, menjual lah jurang buah nenek, menjual aja kita, tapi tolong jualah buah si anu tuh karyakan juga. Nah nya karyakan juga. Amun ampun ko jaikam kari kada bejual aku aja. Amun nang ampun anu to kadikam kari, itu dua jual beli karena dua jual beli. Dalam jual beli pi bai'atin, satu transaksi. Nah, satu transaksi bai'atin, satu transaksi. Tukari aja ampun ko menjual lah jurang, misalnya kalau tok nih kok jual aja, tapi tolong jual lah to karyakan anu tuh nah. Tuh di situ ada jukong sebuting. Nah sama dua jual beli sebuting bai'atin, sebuting transaksi. Nah ini hadisnya Imam Ahmad. Jadi Rasulullah melarang juga. Jadi kada boleh lah kita menawarakan dua jual beli di dalam satu transaksi. Ini hukum nih. Kada nang apa-apa kada. Ini penting nih. Wa Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqal ibta'tu zaitan fi suqi falam mastau jabtuhul laqibani rajulun fa'atani bihi rihan hasanan fa'aradtu an adriba ala yadi rajul fa akhadha rajulun min khalfi bi zira'in tapattu fa iza huwa Zaid bin Sabitin faqala la tabi'hu haitsu ta'tahu hatta tahuzahu illa rahlika fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha antuba'a sala'u haitsu tuqta'u hatta yahuzaha zahab tujaru illa rihalihim. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa lafzulahu wa sahih Ibnu Hibban wal Hakim. Ini kisah dari Ibnu Umar radhiyallahu an. Jadi ujar Ibnu Umar ini
aku menukar minyak zaitun juga minyak harum boleh, atau barang apakah kita tamsilakan apakah menukar pisuk di pasar. Nah misal kita ini menukar apakah, di sini dikisahkan minyak zaitun, zaitan, pisuk, suk itu pasar, menukar sesuatu di pasar. Jasidin, aku menukar di pasar. Nah tapi ini dikisahkan sini minyak. Palamas taujabtuhu laqiyani rajulun. Lalu Jasidin, ketika minyak itu sudah kutukar jadi hakku, lalu napa datang rajulun fa'atani bihi rihan hasanan fa'aradtu an adriba ala yadi rajul fakhaza rajulun min khalfi bizira'i. Jadi Jasidin, lalu datang laki-laki memaraki aku hendak menukari. Ini contoh kayak ini, kita ke pasar atau di manakah, di warung barang aja, menukar sesuatu. Ini tamsilannya nih. Kalau di sini kan mengisahkan nukar minyak, menukar sesuatu. Lalu menukar sesuatu ini, lalu ada yang menggatil. Misalnya ijul ini jaka ibarat nukar topi, misal nih, atau nukar minyak harum, julai apa kalah di pasar. Barangnya nih bapak keharuman, lalu misal asid menggatil, ujar asid, kan jauh nih, pada sudah dibayar ijul nih, ngatakanlah mengganti jol asid misal, aku nak menggantinya nah berapa ikam nukar tadi, jol 10, aku tambahin asid 5.000. Ini di mana aja lah, setelah ngatakanlah hadis ini jadi tamsil. Jadi artinya di mana aja kita beta tukar, lalu ada nah hendak melabihi di muka warung, di mana kita bisa nukar di warung, majar bagusnya nukar sandal, di mana nukar tuh di warung situ jar, aku nih jurang melabihi nah dilabihi nih, kan aja nukar nih di muka warung-warung situ juga, dengarkan hukumnya lah. Hukumnya apa? Lalu ada laki-laki, ujar Ibnu Umar, memingkut nih sikut, artinya apa? Siku. Nah dari belakang, lalu aku toleh Jasidin, sakalnya siapa? Zaid bin Ibnu Sabit, huwa Zaidub bin Sabit. Pakola, jadi ujar Zaid bin Sabit ini berkata, la, nah, la tabihu haisuk ta'tahu hatta tahuzahu illa rahlik. Jadi ujar Zaid bin Sabit, jangan, kada boleh. Padahal sudah kita tukar kok. Barang ini kan sudah ditukar, mengertilah. Kita nukar barang, mengertilah. Di muka warung kah, di muka warung berjualan, lalu barang kita tuh ada hendak menukari, merasa berhujung hendak menjual dah. Sekalinya ujar Ibnu Umar, ada nang menjuhut tanganku. Nah di pasar nih, sekalinya mbah kujanap Jasidin sakapa Faiza huwa Zaidub nisa Sabit, sekalinya Zaid bin Sabit, sekalinya apa aja Zaid, pakola la tabi'hu haisuk ta'tahu hatta tahuzahu ila lahlik. Jangan, jadi Zaid bin Sabit, ada boleh ikam berjual sesuatu itu kada boleh di mana di situ ikam menukar, pahamlah. Terlalu juga ialah menangis tuang jual, misalnya ijol menukar minyak harum di pasar, bebayar berpaling jadi asid aku melabihin 5.000, masa muha tuang jual, kasihan ya lah, kurang ajar aja nang tuang jual nang itu bebayar berpaling jadi hujung sudah inya. Jadi itu kada boleh menjual di mana kita menukar apa di antangan orang kita menukar, artinya apa? Perhatikanlah, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an tuba'a as-sala'u haisu tubta'u hatta yahuzaha tujaru illa rihalihim. Jadi Rasulullah itu melarang kita jual beli di mana kita menukar. Nah
aja hendak ikam jual pulang tapi ikam bawa bejauh atau sudah dibawa bulik. Ingatakan julah, ingatakan asit bisa berjual limau, ijul menawar lah, menawar dijual asit 1000 aja sebiji, berapa jual julung nukar, maka habis nih aja jual menghendak nah tengah 2000 sebiji menjual, masa muha asit kesian nih lah. Nah aja Rasulullah jangan, kada boleh lah, kada boleh, kada boleh. Nah, wa anhu radhiyallahu anhu qol naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anin najshin. Najshin itu apa? Jadi Ibnu Umar mengisahkan pulang Rasulullah itu menangati jual beli dengan cara apa? Najshin. Najshin itu memuji julai, memuji dagangannya supaya ditukari orang, paham lah jual kayak itu. Nah limbah itu pulang najshin itu ditafsirkan lalu menawar pulang barang orang nang larang. Contohnya kayak ini lah, dua najshin itu dua tafsir, pahamilah. Najshin itu dua tafsir. Jadi Rasulullah SAW nah Rasulullah lah menangati sidin penjualan najshin. Najshin itu kayak ini. Nang pertama najshin itu siapa hendak menukar najar. Ini beratai aja lah. Misalnya nih ijul berjual buah juga, dihiga nih berjual buah juga. Ini najshin, itu najshin, arti najshin. Lalu ujar ijul, bah kadada nang paling baik sepasaran nih nah buah ampun kutupang nang ada, ikam cari jadi lain kalinya ada pang nang kayak ini. Nah itu najshin. Satu lah memuji barangnya, memuji artinya bah barangku ini kada pang kesombong, desa sombong juga lah, julai desa sombong juga barangku ini kada pang kesombong, ikam wah kadada nang kayak ampun kuni, intinya supaya ditukar orang. Itu najshin ngarannya. Ujian Rasulullah jangan. Satu. Nang kedua, nang kayak ini pulang nah. Sudah najshinnya kayak ini pulang. Ikam tahulah ampun kuni kada ada sesamaannya, ampun kupang nang paling baik. Ini nah dihiga kuni nah. Nah, nyejol. Ini dihiga kuni nah lah. Dihiga kuni nah. Padahal orang nang dihiga tuh menjual misalnya anggap aja buah lah. Ini nyaman paham. Nyaman paham, aku melajarkan. Ijul ini menjual buah ini harganya jaka ibarat itu durian lah. Ijul berjual durian ini 10.000. Nang kada paham kan tahu kan? Ini akad cara berjualnya Nabi, dagangnya Nabi dan dikisahkan. Kita mengisahkannya dia sunnah dan karena menyampaikan ampun Nabi. Durian ijul ini 10.000 harganya. Amang oto ini padahal 9 juga atau 10 juga nyatakanlah. Lalu ujar misalnya ujar ijul tadi ijul durian kuni tematan di Inggris tau lah mau kada tanggung menyambat kada ada sesamaannya di sini bukan baik temanggih kuni rugi kamu kada menukari. Nah satu najshin lah. Yang kedua tadi mau ngotoy menjual berapa padahal 10 juga, anggaplah 10 juga lah 10. Ini nah ampun mengotoy ini najar nanya satu jual ini memoto ini nah lihat tuh 11 kau pengen berjual jar. Nah inya menyambatnya tuh 11 nya berjual lihat ya aku 10 aja jar. Tuh nah paham lah. Padahal kawalan yang dihigan itu dijual berada pada inya. Coba inya menyampaikan ke orang ya kalau moto ya bisa jago nih 11 kau pengen berjual. Nah itu nah jadi mengotor kan berhadapan mata meja celeng pulang pasang kan dia lah hendak mau pada kada kan dibawa bulik bakal otok jasidin kan masa muhasidin dihiga ngatakanlah itu najshin ngarannya. Jadi najshin itu dua tafsir, dua jalan. Sebuting memuji barang nang sebuting menawar ampun orang memadahkan larang tuh lihat aja sidin cul untung memparaklah tuh jalan tenang jauh tuh nanti telah aja tuh buahnya jaga bagus lihat aja tuh 12 nya berjual tuh jalan 12 nya berjual tak itu najshin ngarannya, pahamlah. Rasulullah melarang ngatakanlah lalu memadahkan ampun surangmu murah. Nah murah jar ampun surang ampun orang ditawar behimat. Nah
Ini hukum maklar pulang dalam jual beli. Wa'an Tawusin an Ibni Abbasin radhiyallahu anhu maqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la talaqqur rukban wala yabi' hadirun libadi qultu libni Abbas ma qawluhu wala yabi' hadirun libadin qala la yakunu lahu simsara. Daripada Imam, cuman hadisnya ini memberitakan apa? Imam Bukhari Muslim, lapasnya ini dari Imam Bukhari juga. Meriwayatkan siapa? Dari Tawus Ibnu Abbas bin Ibnu Abbas, berarti anak daripada Ibnu Abbas. Jadi hadis ini daripada Ibnu Abbas, cocok radhiyallahu anhuma. Berarti berdua nama meriwayatkan. Berarti daripada Sayyidina Abbas lah, wa an Tausin an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Nanya nya bila anhu berarti seikong aja, bila anhuma berarti ini berdua. Nah, daripada berdua menyampaikan apa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah la talaqqur rukbana, jangan ikam menghadang orang di tengah jalan. Pahamnya apa? Dengarkanlah, artinya belum masuk kota atau belum masuk pasar. Berapa nih? Wala yabi' hadirun libadin qultu libni Abbasin. Berapanya ini? Berapa? Mana orang ini? Mana ngati orang? Maklar lah, memaklar. Ma qauluhu wala yabi' hadirun libadin qul la yakunu lahu simsara. Nah, intinya kayak ini, kita menghadang orang toba apa ke pasar berjual barang, anggap aja berjual ayam, berjual bani, hendak berjual ke pasar, lalu kita hadang di tengah jalan, sedangkan harga di pasar ini kita kada tahu lagi, kita hadang di jalan, artinya maklar. Ya kita kada boleh, pokok kada boleh langsung menjual ke pasar tuh, kada boleh, harus kami namun nukari. Maka lading di pinggang tuh, aduan nih kasihan orang kampung nih lah. Artinya memaklar, menahan di jalan, sementara harga di pasar tuh kada tahu lagi. Nah, orang desa ini kada tahu lagi, kada tahu apa aja Nabi. Jangan orang kota menjualkan gasan orang desa. Jadi napa? Lalu aku ajab Tawus bertakun Ibnu Abbas, ujar Rasulullah itu napa? Kada boleh menjualkan ampun orang napa, bahwa orang kota kada boleh menjualkan untuk ampun orang desa. Jangan menjadi maklar, nah jadi calo, jangan. Artinya napa? Amun meminta upah di pasar misalnya harga 20, jadi kita jangan, sini aku menukarnya, nah penjualkan kena ke pasar harga 20, berapa ika memberi aku, itu boleh. Amun di pasar misalnya harga 20, orang menukari, mati hidup kita menukarinya harga 7.000, maka dia celeng mau kerana paling lain ini lah, mau kerana menjual aja. Jadi orang karena orang kampung kasihan kedua nih berjual, bilanya berjual aja langsung ke situ aja, kada melewati aku, awas ke minggu kena. Nah, hukumnya kada boleh. Itu maklar bakarasan nganya setengah merampok ya lah, setengah merampok nih tak. Mudahan jadi ilmu lah. Mau kebanyakan kada ingat pulang kira nih, berujung kada ingat pulang, sebuting pulang. Nah, wa'an Ma'mar ibn Abdullah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
la yahtakiru illa hatiun, rawahu Muslim. Hadis ini dari Ma'mar bin Abdullah. Rasulullah bersabda, ujar Rasulullah, la yahtakir illa khatiun, kada boleh menumpuk barang tuh ditumpuk bane jakai barat minyak, jakai barat julah apa nene illa khatiun, kenapa menunggu sampai harga larang, menunggu supaya apa, hendak menjual supaya naik harga nih, supaya naik harganya. Kayak apa aja misalnya bani musim larang dijual itu kada masalah selama orang di kampung tuh kada kelaparan. Menumpuk itu jakai itu habis kada ada lagi. Minyak contoh jual ipang minyak kada aja, aku gasan simpan aja dulu, orang kada sing minyakan kasihan, kada sing minyakan habis, misalnya bensin habis, pertalit habis, kada aja kok kada bejual, kada kenapa juga orang kada bejual nya ada kabar hendak larang ya subhan nih di sana pulang bejual setengah mati kasihan pula ya lah. Kada boleh lah, kada boleh ikam menumpuk sementara di situ kada ada, ikam menunggulah larang. Tonton pengajian takon akan aja pulang lah, batakon pulang kena. Tonton pengajian yang kada jelas apa aja dulu. Kita membaca kitab daripada Imam Qutbul Ghaus Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad dalam kitab Sul Askar wal I'tibar. Jadi hadis sampai sini aja dulu lah. Insyaallah mudah kamu amalkan aja. Kita sambung daripada apa nang ujar Al-Habib Abdullah. Malam ini kita masuk ke bab umur nang kedua. Umur nang kedua ini bila tumatan keluarnya manusia daripada umatnya. Jadi tahapan umur pertama itu ialah dikala kita di alam rahim, itu hidup kita yang pertama. Jadi hidup kita pertama itu 40 hari 3 kali 40. Jadi kita di dalam rahim umat kita itu 3 kali 40 berarti berapa? 120. 3 kali 4 berapa? 12. 120 hari dalam rahim itu hanya Allah meniupkan ruh bagi kekanakan yang ada di dalam perut. Jadi berarti 120 hari itu bayi yang ada di kandungan itu sudah bernapas, sudah apa? Sudah apa tadi? Sudah bernyawa. Nah, cuman bentuknya itu ada kayak manusia, ada macam-macam, cuman sudah bernyawa lah, bernyawa. Jadi sejak adanya ruh ditumpahkan Allah ke 120 hari tadi, itu tahapan hidup kita yang pertama ngarannya. Nah, hanya kita masuk ke tahapan hidup kita yang kedua. Yang kedua apa? Sejak keluarnya kita daripada parut umat kita, daripada parut umat kita melewati persalinan. Lah, persalinan itu paham aja, beranak. Nah, lah dilahirkan kita itu ngarannya apa? Nah, hingga keluar dari dunia dengan kematian sampai kita menuju sakaratul maut, itu umur yang kedua ngarannya. Jadi yang pertama kita di alam rahim sejak 120 hari apa? 120 hari itu berapa bulan? Berarti 4 bulan lah. Hah, kada 120 bagi 3, 30 berapa? 4 lah. Berarti 4 bulan dalam kandungan tuh manusia tuh beruh sudah sekalinya. Beruh jadi kitab. Nah, tumatan itu tahap umur yang pertama ngarannya. Lalu lahir kita ke dunia, itu umur yang kedua ngarannya. Ini adalah umur pertengahan nang tujuannya dari umur. Pada umur ini jar ulama terdapat masa taklif berupa perintah dan larangan Allah nang karenanya diperoleh pahala atau siksa. Nah, di sini kita sejak kita dilahirkan ini, di sini kita dimulai kita akan menerima amanah atau titipan Allah atau perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tumatan kita lahir ke dunia nih, kita ini ada perintah.
diperintah Allah dan dilarang oleh Allah. Apa nang diperintahnya? Nah perintah Allah misalnya nih, ujar Allah ini nang digawi, nah nang kita gawi itu sebenar-benar gawian kita nang kita diperintah Allah itu ialah mencontoh Rasulullah. Makanya jakanya Rasulullah itu kada zahir ke dunia, apa nang kita contoh? Nah nang kita contoh apa? Lalu kita ada suruhan dan larangan. Di situ kita akan menikmati kenikmatan nang abadi dengan dengan Allah Subhanahu wa taala, atau siksa nang abadi serta jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Manusia jasidin pada umur ini sangat berlainan dengan nang lain dari segi panjang dan pendeknya umur. Jadi tumatan lahir itu tumatan lahir nih sama-sama keluar pada parut, teimbai lahirnya. Umur tuh kada tantu, tahulah jarak ujar ulama, ada nang panjang umur, ada nang handap. Ini kita nih contoh saat ini aja nih. Makanya amun kita menafsirkan seseorang tuh meninggal karena umur kada, atau seseorang tuh meninggal karena faktor garing kada boleh. Ingatlah pelajaran nang semalam lah. Lalu misalnya berpendapat yakin nih menyara-nyarek pulang, ya om jangan itu lakas membawa ke mantri ke dokter kada bang mati jarilah. Nah hukumnya syirik, karena nang mematiakan kita tuh bukan penyakit, pahamlah. Penyakit itu hanya sabab. Ini contoh banyak nang garing lawas di kampung, sekalinya meninggal juga nang sehat nyelah. Oyo sudah didatangi toh sudah meelangi kena-kena takajut ada kabar pindah hendak meninggal, sekalinya ada diumumkan oleh kaum nang meninggal apa ijul jangan sehat. Nah ayah pemanunya nang sehat nang meninggal nang garing kada. Makanya sudah dikisahkan jangan meyakini sabab musabab garing itu dari sabab itu tadi kada. Sabab itu mengiring aja, karena bila sudah ketentuan Allah jar kitab ini, nah janji Allah sudah bahwa kita ada berjanji lawan Allah umur kita sekian aja hidup situ bang sudah. Lalu lantarannya itu apa? Lantarannya itu apa? Kalimpanan jar mati. Kenapa aja kalimpanan aja mati? Kalimpanan berjalan ke sepak tunggul gugur meninggal gara-gara kalimpanan aja betul. Itu sababnya. Nah sabab kita meninggal ini pun sudah ditentukan oleh Allah, pahamlah. Ini banyak dirahasiakannya oleh Allah. Apa sababnya kena rahasia Allah tak? Babila umur kita ini hidup berapa panjangnya kada tahu juga. Sababnya pang apa? Majaka misalnya kayak amit tahu sababnya meninggal kena digugur buah jambu misal, berumuran kada hakun depang duduk di buah pun jambu, karena menurut ilmu ujar amit aku ini kena meninggal diguguri buah jambu. Lalu indah ingatlah kisah nih jurang nenek kami kena meninggal jurang gara-gara buaya jurang. Iya kalau tah gara-gara buaya jurang. Lalu mendengar gara-gara buaya tadi hidup di atas gunung, hidup di atas gunung jauh pada sungai, artinya kada ada buaya. Bakabun laki bini imbah bakabun mencangkul pang luka di batis meninggal. Kenapa jurang mencangkul aja meninggal? Sekalinya mbak dilihat cangkulnya cap buaya pulang, cangkulnya pulang cap buaya. Nah itu sabab. Jadi jangan meyakini sabab itu nang mematiakan, karena nang mematiakan kita itu janji kita untuk hidup nang sudah habis, pahamlah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Jadi kita meninggal ini memang ada sebabnya. Nah sebabnya itu dirahasiakan oleh Allah. Apa sababnya? Hartan mandi jar tercucuk lundo meninggal. Nah mencucuk lundo ini sababnya, bukan lundo nang mematiakan. Hati-hatilah tauhidnya lah. Amunnya memadahkan lundo ini nang mematiakan, syirik hukumnya. Syirik hukumnya gara-gara aja dipatok ular lalu meninggal, dasar memati ilah jangan seikung ular itu. Banyak orang yang mati geger ular itu ya. Nah ular itu sabab, pahamlah sababnya. Jadi orang nang meninggal, orang nang habis umur itu ketentuannya itu sudah Allah tentuakan.
rahasia buat kita. Jadi amun ada orang tahu kena aku nih jangan mau meninggal kena ditindih bantal jadi kada percaya tempeleng jak sudah meninggal kayak menempelengnya sakanya apa meninggal teguh guru sekalinya oh jualan pengaramput pada sudah meninggal kayak mamainya kayak pak itu rahasia Allah sebabnya pahamlah sebabnya orang meninggal itu rahasia daripada Allah subhanahu wa ta'ala kada tahu kita bisa aja Julai harta mengancing baju nah Jul meninggal kenapa jurang mengancing baju meninggal bajunya terlilit tertutup hidung ada ingat ada juga itu sebabnya itu katakanlah Allah na ampun rahasia makanya banyak yang dirahasiakan Allah ini pahamlah sebab kita meninggal itu rahasia dari Allah imbah itu pulang kena siapa orang yang memandiakan kita ini rahasia Allah nih pahamlah biar kita berjanji kena setengah mati anu kenalah jabila aku meninggal ikam memandi aku kada kawa iya amnya semalamnya berjanji lawan aku cepat baru aku kepuhumaan meninggalnya pas aku kada hadapi jenahnya jadi kita meninggal tuh pahamlah sababnya dirahasiakan Allah siapa nang menghadapi kita kena nang menghadapi kita meninggal nih siapa kena bisa aja kena orang nang kada kita sukai bisa aja nang menghadapi tahulah bisa aja nang suka tuh jauh kena jadi kita meninggal tuh kena kada tahu siapa nang menghadapinya kada tahu nah di mana meninggalnya kada tahu juga aku kena meninggal jadi di higa dapur sini jenah kada tahu pahamlah kadang tahunya itu rahasia makanya banyak merahasiakan Allah cuman Nabi ada menyampaikan di mana ikam rancak meandak diri ikam di situ ikam meninggalnya pahamlah bila ikam saban hari di masjid aja insya Allah bisa meninggal di masjid bila ikam istilah kata saban waktu besokan di sini sanja di sini malam di sini andakannya insya Allah di situ juga meninggalnya di mana nang kita rancak beandak di situ meninggalnya nah jadi tumatan kita meninggal tuh sababnya kada tahu imbah itu siapa nang menghadapi kita kada tahu siapa pulang kena nang memandi kita kada tahu juga rahasia beratan nih nah siapa pulang nang menyembahyangi kita kada tahu siapa kena lah aku berjanji lah bila aku meninggal kena jar bonikam harus menyembahyangi kada tahu besiah misnya jol kena julah mun aku meninggal jakulah ikam julah jangan kada di barisan pertama nyembah enggak soalnya jul meninggal berdua awal kita nah siapa pulang nang membawa mayat kita ke kubur kena kada tahu juga nang mana-mana orangnya kada tahu siapa nang mengangkat mayat kita kena kada tahu dan di mana tanahnya kita berkubur pun kita kada tahu oh sudah bulah alkah di sini aku kena dikuburakan negara sakanya Julai meninggal tulak haji ya pak berkubur di Makkah kada tahu itu rahasia Allah pahamlah kan jadi bandingannya lah mencari rahasia itu aja kita kada tahu ini hakun banyak aja nama ngaji mencari Allah Ta'alanya kan lucu mencari naka itu aja kita kada paham nah babila kita meninggal kena sababnya apa oh harta memicik jerawat aja Jol ada Jol meninggal harta memicik jerawat dia guru yamin bahari ini di Matapura harta memicik jerawat sini meninggal kenapa guru aja kami maka meninggal anu aja sini kesakitan berpajam mata motor datang di mukanya meranjah rupanya memicik jerawat itu kesakitan terpajam mata di jalan aja sini kada tahu itu sababnya pahamlah sabab makanya napa lalu Nabi mengajarkan banyaki duduk wadah nang bagus insya Allah kita meninggal pun di wadah nang bagus kena bila rancak mau duduk akan diri di wadah nang kada bagus insya Allah akan meninggal di situ juga kena nya di mana kita rancak mendudukakan awak kita nih nah rancak kita duduk di wadah nang bagus di wadah sini insya Allah di situ kena meninggalnya mau siang malam di situ aja jadi itu rahasia Allah rahasia Allah di dalam umur tahapan nang kedua lah jadi dari urusan dunia nang bersama manusia sesudah matinya jadi manusia ini beda-beda umurnya beda
sabab meninggalnya pun kena beda, macam-macam bedanya. Nah setelah itu apa? Selama kita di dunia ini, disitulah kita menerima kebaikan dan keburukan daripada apa nang kita gawi lah, apa nang kita gawi. Macam-macam caranya Allah memberi, pahamlah, macam-macam cara Allah memberi. Ada pulang Allah membalas tuh kayak ini lah, ini nyaman sadar memahamilah. Kenapa jar aku menggawi nang bagus tapi kulihinang kada bagus jadi sambat orang, dihina orang, padahal aku menggawi nang bagus. Sudah pahamlah itu. Sengaja Allah itu kada memberi balasan di dunia, Allah itu hendak memberi balasannya kena di akhirat. Kita ini sudah berbuat baik, nah baik sudah nang digawi, tahu-tahu jangan nang dapat upah disambat orang pulang. Ternyata ulama menyampaikan memang Allah menghendaki, jadi kita ini akhirnya sedih. Jangankan dapat upah disambat orang pulang, ternyata Allah hendak memberi upahnya kena full di surga. Allah hendak menjulungi upahnya kena kada berakurangan. Karena mau diberi di dunia ini kan kurangnya, hendak diberi upahnya kena di yaumil mahsyar mungkin. Supaya apa? Di situ kita menerima kebaikan apa nang kita gawi. Jadi ayo jalanakan aja apa nang ujar Nabi, jalanakan itu sunnah Nabi. Mengikuti sunnah Nabi berarti mengiringi Rasulullah. Sudah bila mengiringi Rasulullah berarti bersama Rasulullah. Rasulullah bila bersama aku kena melawan aku juga di surga, ma'ifil jannah, lawan aku kena di surga jas Rasulullah. Jadi ini masalah tahapan umur nang kedua. Insyaallah mudahan panjang umur, kita berniat sehat lah, minggu akan datang kita sambung pulang. Jadi jangan bulik bini kita bertahlil, kita haul nang niatakan tadi banyak nang kita hauli, termasuk kita mahaul kuitan-kuitan kita, marina kita, keluarga kita, guru-guru kita berataan, wabil khusus nang kita niatakan, dan wabil khusus juga kepada Julak Haji Bahrudin bin Haji Marsih dan ulama-ulama termasuk guru Hatim nang hanya meninggal di Matapura. Banyak kita kada kaum menyambatakan dah, niatnya aja lagi dah. Tadi itu sudah tawasul juga, termasuk guru sekumpul nang mana-mana banyak kita nuakan lah la'ala hajaniat. Jadi mohon maaf itu aja dulu malam ini. Mudahan kita dapat ridha daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya Rasulullah. Mudah-mudahan kita diberi pertolongan oleh Allah dan dibimbing oleh Allah untuk mengikut jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minta maaf, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.